Qu'anè a New York, e jo qu'arribè, doncas, a New York, puish a cap de dus o tres dias que'u coneishia bien de Marcel, que'm pensè, ja cau anar véder. E que m'atrapè ua autò, que m'auguè ua autò, e que me n'anè, arron de New York, que me n'anè. E voi qu'avia ua adreça, e non podia cap trobar enlòc. Qu'era adreça que m'ac avian explicat aquí, que n'i a qui èran anats que m'ac avian explicat, non trobava cap enlòc. Que me'n tornava. E puish que vi ua rua chica enlà, non i avia cap tròp d'immòbles, n'èra cap que casas, que sabi qu'èra ua casa. Que me'n vau per aquera rua baish, e que digui a la femna, tè, que mos anam aturar aquí, dèisha'm véder aquí, qu'i avia un vielh autò e tot aquò. Qu'aturi er autò, que drobeishi eth carrèu, que baishi, qu'enteni quauqu'us a cridar per ua funèstra, pensè, va, les boîtes aux lettres o quauquarren, deçà, a fòrça d'escotar, que quauqu'un que cridava en patoès. Que m'apròishi de la pòrta, que fut Marcel, qu'èra en tren de telefonar, damb era pòrta dubèrta, damb era funèstra dubèrta, qu'èra en tren de telefonar a Roger de Sarraville. Qu'ei atau qu'au trobè a 6800 quilomètres d'ací. N'ei cap a créser. Non.